Hello. Hello. Where's the fucking gameplay? Yeah? It was the first, well, ever for a Welsh streamer. First time ever i Welsh streamer bita own brand Honey Nuts live on stream. ASMR. Dwi'n meddwl, union oedd fi. Yn ffansi treat. Yn siwl, mae sweet yn gorfod y treat. So be na i di, na i chansio cereal. Os i'n mynd am Honey Nuts, yn siwl faint o ddryd o Honey Nuts. A is i amdan own brand Honey Nuts. So, not a big cereal guy there. Hefyd, dwi'n siomedig. Dwi'n siomedig yn chdi dysi. Dwi wedi cael haircut. A sy'n neb di sylwi. Os oedd ddim torri lot. Iawn. Dwi'n gwybod mae Dudsi di... Dudsi. Dwi'n gwybod mae Limi wedi... Iawn. A hynny mae dwi ddim yn supermarket. Dwi'n market. Dwi'n just supermarket. So, ond o'n level... Own brand Crunchy Nut. Very nice. Actually. So. Hwn i siopio ar hyn o bryd. Dwi angen... Dwi all about... Cael y builds, da. Storage, dwi angen. Iawn. OK. Be as, iawn? Un o bob un gynta. Just un o bob un.
O stwff newydd. Da? Dwi'n prynu coffi am rheswm hefyd. Right. Dim am deud y rheswm ar hyn o. Aw. Dwi ddim storage room ar hyn o beth, guys. Which is fine. So. Blawd. Bydd blawd yn dos nesau blawd, ia? Big work. Big work i ddweud heddiw. Iawn, i gychwyn, de. Dwi yn mynd i... Fyla. Spaghetti. Sef yn Eric Griffin sef yn ei pob. Iawn. Y te. Blaw. Okay. O, swn i'n mynd i gael y pres. No! Dwi'n ffynd i fynd o. Okay, mae'n iawn, mae'n iawn. Mae'n iawn. Blaw. Na fel a. Dwi'n master fellow wedi hwn. Dwi'n bod dim yn fama fydd iawn dweud. The coffee white iawn. Let's just sort the coffee out. So. Yeah. Dwi'n gwneud hwn o hwn ta? Dwi ddim yn poeni. Okay. Shit, dwi'n mynd i gael shelving. Hmm. Diffyn i fyny do. Iawn. Just dechrau'r diwrnod. I need to get money in. Need to get money in. Hello.
Shit. Ah, it's going newid again. Hmm. Du tempted i redeg y siop. Caw. Oh no, dwi'n mynd i pris ar ie. No! No! Iawn, i ddisgwyl. Right. Dance. Oh. Oh. Just past that. Whoa. Just been. Oh. Di jyst yma'n newid, do. Change. $2 change. Ah, stop ac yn newid fi. Be ti'n mynd o'r blawd na gyd? Okay. Disgwyl. Oh, dear. Goldwyn Small Business Owner. Gofyn nhw hwnna, di gwaith allan yn barod. Mae amser i enwi stwff yn siop.
This is a newid that. Siwg halan, sorry. Mm. Oh no, got him. Favorite. Looking snazzy. Okay, I mean. Oh. Okay, I just. How long did you show? Okay. Oh, yes, hang on. Dim då. Ja. Ha? Yine bak dem. Ja. Spend money to make money. Nej. Ja. Okay. What's past three? Oh. Okay. Off. Tear. Torð. Och torran torð. Cereal.
Water, cereal. Susu. Susu aros yna. Pam siw... Oce. Dŵr. O, stwff fi allan. Te. Te, just... Fyna... Coffi. Fyna... Isio olew fyna. Allai'm neud pres os dwi ddim yn gwario. It's butter. Very good butter. Dwi angen o'n spaghetti. Gai spaghetti yn... Gai spaghetti yn... Dwi ddim yn gwrthi. Sgynna fi. Yeah. Big purchase. Ella ddim quite eisiau gymaint o ddŵr o hyn, de. Oh my god, pam eisiau prynu gymaint o ddŵr? Hynna'n stupid. Blawd. Pob eisiau blawd, oes? High quality French blawd. Tord. Tord. Fyna. Pasta. Y pasta! Wyt ti eisiau y pasta? Basmati rice. Basmati rice. Fyna. Cym i yn ôl. Pobl yn cwyno fod stwff fi byfan. Oce. Little. Okay.
shit, be dwi'n gwneud o fanna? Caws, dwi'n caws. Box o caws. Hei, mynd. Dwi'n rhan. Built. Oh my god, skint. Spaghetti. Oh. Well, o'n neb yn cwyno fo stwff fi hyn allan i gyd. Y caws. Iawn, mae'n fully stocked fan. Fiction. Oh my god. Saith. Right. Iawn. Pasta. 3. Mm. 4. Well yn neb. Oh my god, sbia. Iawn, new day, let's go. Let's go, new day. Dowch fewn i'r siop. Pe? Pe? Ah, sy'n newid ti. Slai. Slai. O. Yes, wedi llymio. Wedi cymryd.
Look in snazzy. Kom, naar door. Naar door. Door. Ik heb die chicken pushen, maar. Oh. Oh. Zeg gewoon. Side. Oh. Oh. Wat? Vind dat maar door. En maar please snap. Zeg nu weer aan dit midden. Zeg nu weer aan dit midden. Hallo, sir. Oh. Zo. F off! 98! Spaghetti, spaghetti, wie die er gaan. Spaghetti, spaghetti. Ci provi un po', insomma. Goed. Ah, weet je. Ja, surprise. Big, big, big purchase. Oh.
eisiau peanut butter. Peanut butter, peanut butter. Y boi jyst yn gofyn. What's it? Men in black yma. Damn. Body cost and bills. Total profit. Yes. Big profit. Yo. Okay. Damn. Ti'n cael amser i anadlu yn y lle yma? O, bysur. O? He. Bydd o'n heirio pobl ASAP. Dwi'n methu dal i fyny efo... French milk in America. What is going on there? I would love to unravel that mystery. Ww, i ddau. Be dwi angen gynta? Caws a... Hwna. O. Eich off fel la. Fel la. Okay.
Bills fi. Coffee. So do we have a coffee? Peanut butter. Un ar ôl. Mae'n iawn. Prynu fan'na. Te. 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 Okay. Open stuff. Unopen stuff. Fuck llenwi yma felly. Okay. Down with cows. Just get on the shelf. Whew. Spaghetti. Spaghetti ar y go. Dim spaghetti. Na ddo. But dau spaghetti. Oh. Reit yn o'r entrant fel e. Unopen spaghetti. High quality. Na. Peanut butter. But sugar one. Ooh, sugar one hyn. Oil. Yeah. Let's just point. Whew. Beth sy'n diwedd allan heddiw? Check y prisiau. Damn! Wel, uh, uh, yeah. Gwared, yeah. Iawn, iawn, yn iawn, yn iawn.
Okay. Early payoff amount. Okay. Beth I tell you, loan me off you. And again. And again. Open. Oh. That's the name of the shop for. You all do you put it down shelf? Dwi'n neud yn reit dda, dwi'n meddwl. Big purchase o'n i cael talu loan mi off. 265 o there. It's a bit good. Hello, first customer of the day. Hello. Efo, dwi'n loan free wan. Dwi'n mynd talu loan i neban. Big moment. Big personal moment to fi. So mae'n un yn poeni. Ie, mae'n cwyno fe pethau'n ddryd, that's good. Okay. Beth sy'n gweithio allan? But... Dwi'n gofio y shelf fi. Olive oil, gynnu fi olive oil. Gynnu fi olive oil. Na, gys... Okay.
Oh my god! Colli allan o'r pres yma. Dyma. Fucking hell, dude. Big purchase. Oh, just fucking hell. Ooh, wait. Well, ti'n newid ti diawl. Dwi'n chwilio amdan newid. Gwpio, chai fi cael staff. Physically methu cwpio. Whew. Big money. Iawn. I gychwyn, de, sio... Lot o lawns, oce? A wedyn ei talu bills. Dwi angen... Daily wage, $80, hiring cost. Yep. Dwi angen... A hwnna de. Dwi angen rhyw fath o... What? Purchase. Okay. Whoa, hello. So, na what? Pam yna'n locked? Oh, dwi'n gwybod... Shit. To.
Sgynna fi ddigon i wneud hwn yn fwy. Oh. Oh, just ddim digon. Just ddim digon. Okay. Okay. Ydw i wedi prynu gormod o blinking shelving. Do. Dwi'n prynu gormod o blinking shelving, do. Freezer, di ni. Shit. Ddylwn was smooth. Efo'r boi ar y till. Oce, dwi'n just rhy successful, no. Mae'n... Iawn, bod dim yn cael dau. Ac ni fel a dwi'n neud yn ymlaen o'n. O, te. So fe, just un. O, dim. Spaghetti. Spaghetti? Eindelijk bach. On the shelf. Okay. Okay. Big juice. Spaghetti. Oh, spaghetti. Yeah.
Pan dwi'n prynu gormod o... Dwi'n prynu gormod. Prynu gormod. Chocolate. Cola. Shit, cola yn fyny fydd. Yn fyny ymwan. Mwy o cola, oce. Maybe just put on the ball. Soda. Okay. Shit. Ica the cakes yma de. Basmati cover. Yogurt, allai ddim wneud yogurt chwaith. Dwi ffwcio hwn fyny fe yma de. Big time. Big time. Hop. Dŵr. Oh my god. Ti'n iawn. Ti'n iawn. Ti'n iawn. Waw! Yn iawn. Yn iawn. Okay, open shop. Let's go. Let's go. Look at that man. He works for me. Guy just... Hello, I am the proprietor of this shop. Whew! Let's see it. Let's see it. There's really lot to delete in it. So. Did I efo hwnna? Dwi ddim yn ideal. Dwi'n gwybod dwi ddim yn ideal. Boi mae'n cael brec. Chicken efo ddim yn iawn, de? Sut, cynt? Cynt? Slow. Bloody slow. Olive oil.
Oh, fucking... Oh my god, blowd da. Blowd da. Oh, shit. Dim yn dŵr o fanna. Dŵr, dŵr. Beth dwi'n misyn o, man? O, dau, bod dim dwi eisiau da. Hynna'n eisiau, hynna'n actually eisiau da. Sgwrdd y purchase gyntaf cyn i fi. Oh, no, shit! No! Shit hyn i gyd! Ti'n meddwl ti'n cael bargan? Ti ddim, ie. Oh, no, shit, effe na fyny ond o. Y ciw yma. Blawd, blawd, blawd. Dwi'n mynd i blawd. Naci? Shit, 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 shit. Dwi efo fyny fyny ond o. Dwi efo fyny fyny. Yn iawn. Dau bocs o sŵp.
Ah! Pam ti fan'na? Spaghetti. Woo! Very good day. Very, very good day. Okay. Iawn, just sortio am y gyntaf. Mae busnes dŵr ma'n annoying. Peanut butter. Na fel yna. Dwi angen hal. Dwi angen... Dau halan. Efo cereal newydd. Dau ddahinia. Caws, dwi eisiau. Caws. Hwna, hwna. Okay. Yes. Jo. Okay, so dwi angen... I fyma. Shit, stuff. Un. What? Yw'ch chi chdi ta? Yna.
Ja. Dwi angen un heina. Un heina. Dwi angen beth arall na. Isio tocs. Pasta. Coffee. Achos dwi ar y mes. Y mes cyfri. Te. Hop. Yma. Dwi ddim. Angen llaeth. Un heina. $20. Ah, $4 shipping. Sweet i'r kids, da. Kids yn lyfio sweet. Okay. Hey, diolch yn fawr achos. Diolch yn fawr. Bytan linell darc cost wedi ail tanysgrifio am 11 mis. Dwi yn y broses o trio stocio siop fi. Okay, agor y siop. Dwi efo worker only gweithio y tyl. A mae gen i fi storeroom of stuff. A plan ydy nocio'r wal yma drwad. Trwy nocio hwn drwad i cael mwy o space. That's the plan. So,
A dwi isio knocio'r wal yma drwad. Right. Fel hyn dwi'n manager pobl. Fel hyn dwi'n manager nhw. Gwatcha bob step yn nhw'n neud. Ni siw dyn nhw'n dwy'n le. Yndi, mae postio nhw'n awful yn dis, fe? So, who am I to kid, de? Just fi. Woo! Yndi, ddech wael yn dis, fe? Sefyll yn stres, bet. O, dim yn iawn o fa. Ti'n gweithio? Diolch yn fawr. Gweithio, dwi'n gwachio chdi gweithio. Diolch yn fawr. Ti'n mynd deud diolch yn fawr i'r cwsmeriad? Felly, ddim yn chwaith. Gyddi. Gwbeth si heb di agor, dwi'n dod yn o'i fama. O, blwch, ti'n cofio beth dyn nhw. Dwi'n cael gwael y boxes gwag yma. Dwi'n massively in debt, by the way. As in, it's not even funny. Be ma'n neud, dwy'n? Be ti'n neud? O, ti di glitcho. Ella mi di glitcho. Do, mae hi 100% di glitcho. Neu mae'n dwy'n, un o'r ddau. Bastard. Dwi'n mes gyda fi. Sprite. Ah, un botal, what? Mae'n tostio yn o gwbl, ie. Gweithio ti wedi cael diwrnod da heddiw. Yma? Okay, just get on the shelf, yes, get on the shelf. Ah, boi, mae'n costio $80 a day i fi, de. Ie, allan na i wedyn. Allan i joinio wedyn. Dwi'n... Dwi'n siŵr bod yn gweithio, iawn. Yn slow, de. Mae yn slow. Sy'n neb yn hynny, de?
eisiau agor y drws yma. Sbelan o'r neud. Hynna dwi angen neud. O. Da-da-di-di-di-di-di. It's gonna be a go. They're on bills. Hmm. Dwi'n teio stocio fyny da. Ie, mae ddau nid i glitcho, neu maen nhw'n dwy'n. Hwna'n rili eisiau dwy'n yn blyncyn halan. Finish the day. Yma. Ww, bod dim fyny. Oce. Iawn. Lle dwi'n sefyll, beth sgynnu fi yma? Yn byd. Pasta. Fi angen pasta. 2 bocs o pasta. Hwna. Hwna. Apple juice. Dwi'n angen apple juice. Juice. Hwna. Hwna gweithio dda, doedd. Mwy o halan, mwy o hwna. Okay, let's stock up. Dwi'n licio y busnes oedd i fama da. Ain't gonna lie. Biojuice. Hmm. Dwi'n llaff nid o fela. Mae fama'n yn cool. Oh. Okay, so. Yogurt, not a big... Hello. Nice. No.
Wastad isio supply o wya. O, ti'n beth? Stwff oer. Dwi'n gwneud stwff oer gyda fe yma. Dwi'n gwybod sbio sut. That. Shelving dwi angen prynu'n pes. Ww, dwi wedi prynu'r biojuice hwnna do. Oce, so lle i wneud hynna de. Iawn, Coke. Shh, hold on. Mae hwnna'n annoying. Just yr un ar ôl na. Ebyw hwnna. Hit. Pam dwi wedi prynu gymaint o blinking halan? Ti'n lwcus o bod dim cael dau. That's the dream. Yeah, busnes dŵr ma'n annoying. Okay. Ri-ri-ri. Yeah, no. Ydy. Handi. Susu. Chocolate. Belgian chocolate, de. Woof! Iawn, beth dwi angen? Peanut butter. Blawd posh. Peanut butter. Blawd posh. Spaghetti. Sgwyd fi spaghetti yma. Spaghetti. Dau spaghetti. Sut dwi ddim reis? Reis? Oes. Reis yn iawn. Te. Reis a te. Reis yn iawn. Hwna. Hwna. O te. Hwna. Spaghetti. Posh. Posh. Oh shit, dwi'n gwrthi hwnna ddo. Ah!
Dwi'n mwyn cael fanna. It's about maybe in the box and that. Oh, shit. Iawn. Iawn, wait. Oh, olive oil yma. Spaghetti! Box extra spaghetti, dwi'n... Diet Cola, always a good seller. Always a good seller. Iawn ta. Shelving, gyda'n lle. Wel. Mae'n ddau fox allai jyst yn fanna. Oh, damn it. Go, okay, open shop. Open the shop. Oh shit, chicken pressure. Yeah. Iawn, dwi'n meddwl. Wel. Mae'r gêm yn chwarae hun am. Oh, shit, okay, so gan i hyn, iawn. Ne, fe'n prynu hynna. Not a mover, hynna de. Sydd am chocolate. Fe'n prynu chocolate waith. Ma'n competitively priced, though. Right. Mae fa, mae bach yn... Let me just tell it. Ga i fi tell it.
Teledilidio mi, allan y ffordd. Be mae pasta yn fflio de. Mae pasta yn fflio. Ddim dadla hynna de. Peanut butter, right? Butter. Giaffi. Look at Hmm. Guy loves the coca. Ah, Diet's cold, you know? Llall ysio. O, cael methu ddod fyny. O, dim yn stoc, de. O, dim yn stoc. O, na, di. Orange juice. Orange juice. Apple juice.
Guarda, guarda. Oof. Bottled water. £3.50. O ran... Ti'n meddwl, jyst trwy bod dim. Trwy bod dim. Swsw. Dyn. Cyn helpu fi eisiau sti. Heaven forbid i chdi fucking... fi cael werth yn mhres gyda chdi. Toch, toch, toch. O dim sgai checio. I fi fan. Fuck hell. Gwaith anodd hyn. Gwaith blydi anodd. Reis, reis. Iawn. Rhywbeth sy'n ffoli llawn. Ti'n di fanna. Be di o'r llefrith? Gawn ni rhywbeth sydd ddim yn Emrys-esg. Un! Fi ddau lot o lefrith. Oh. That's bad, that is. Ti'n be? Dwi wedi gwneud beth reit gwirio don, dwi'n meddwl. Dwi wedi gwneud... Llawn. Ni'n fawr pasta beth. Dwi'n gwneud bob dim fully stock dy fanna. Dwi'n gwneud bynnu un o bob un. Dwi angen shelfing. Bad. Gallai... Get away. Dail to ddŵr.
Fucking hell, stressful. Cows. Oh. Okay. Olive oil. Just put it either of them. Rest in stock. Right, no. Gynna fi reis. Shit. Mae'n iawn do, eitha worth it. Spaghetti. Any spaghetti? Spaghetti. Spaghetti heaven. Ah, punch it. Oh my god. Oh my gosh, put it down, Helen. Pam nes i prynu dau o Helen? Ten llawn. Ten llawn. Llaeth. Llawn. Butter. Ti'n gwneud fast wyt? Posh. Efo. Un o hynna. Un o hynna. Os dwi'n pes. No. Get neud o, bod dwi'n... Efo. Villa. Get open the shop. Let's go. Y trick ydi dim dyledion. Dwi'n meddwl. Fully stocked. Fuck. Um. That's a bit annoying. They're cool with a shelving within. It's gonna be fucking epic. Let's skip here.
Hmm. Door. Wat dat? Shit! Ah, llyfr y fan. Shit. Angen mwy o coke. Dwi eisiau chdi. Dwi'n ei chdi. Na, ga. Am wan. Na, dwi'n co. Na, ci. Na, ci. Coke hwnna, coke hwnna. Dwi eisiau. Un. Chocolate. Ah, bastard. Gwybod ti'n llawn. O, cyn stocio'r shelving, mae e. Na, ti. Ta. Stressful, stressful, dwi mor stressful. Start. Ydw i wedi hitio blinking llefrith na. Clyf o golaf yma de.
Ska vi drefn yma, man. Union be ni isio. Okay, so... Sold out yma. Wff! O, cynt y cyw yma. Caws. Caws gwrth yn mwy na wylian, di. Caws. Fydd hynna, da. Yogurt. Yogurt. Mae'r yogurt. Un yogurt, da. What? Dos adre. Cool. Please do, yeah. Gyd yna. Iawn ta. Yogurt. Dwi'n gwybod sortio'r yogurt. Yogurt yna. O faint dwi'n licio'r syniad yma, da. Come on. Torth. Dau box o hyn, dys. Dau box o hyn. Pasta. Pob wastad eisiau pasta. Gyda fi pasta hwnna. Bastard. Beasted.
Hwnna'n barod, le. Ac, na, tydol. Ti'n llawn. Te. Bom, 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 bom. Must be some. Un. Spaghetti. High quality spaghetti. High quality spaghetti. Susu. Susu. Dau. Okay. Ein pwy allan. Literally. Ac yn llythrenol i. Pwy all. Well, no. Te. Susu. Apple juice. Apple juice. Load. Ooh. Sorry. Okay. Oleo. Oleo. Oh. Oleo. Oleo. British shop. Loud posh. Yeah. Loud posh. There you go. And then olive oil. There you go. Papignon. Just cow. Just cow. You get just cake it go. Like that. That's it. The middle. Yeah. And then tad yma. Uh, open. That it? Dau. Ah, shit on it. Right there. Okay. In pop. Olive oil. Yay.
A cwsmeriaid yn hoffi olive oil. Huh? Olive oil! Yay! Woo! Just angen pobl i prynu stwff yn. Oh shit, prisia. Oh my god. Uh, 9, 5. Prisia iawn. Okay. Yr un nhw gael bargeinion yma de. Big bargeinion. Oh shit. Oh shit. Oh no. Dwi'n ôl. What? Iawn. Sweet. Um, um, Blout. Oh, oh, o'n i'n mwyn siarad Oh, sorry. Uh, oh, yeah, gonna... Eto. Hold on.
coffee. I want my coffee. I want my coffee. Black coffee. American coffee. Vad är det? I en box of load. Inte. In. Ian. Blinking Ian. Box chocolates. Uh, do that. Holy. Hurta. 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 Yum. We should put it clean. Growth. What? Huh? Okay. Okay. Yeah. There they are. Ddim yn gwybod beth ffwc sy'n cael ei... Pressing. Yn dechrau. No.
mynd fo yma. Yep. Storage. Be? Open shop. Dwi'n eisiau dod o fod i allan. Gold, beth sy'n angen, beth sy'n ddim angen. Beth sy'n angen, beth sy'n ddim angen yn y siop. Oh, gosh. Spaghetti. Yw system reit handi wan de. Just say so. Mae'n mynd reit dda. Dwi'n mynd reit dda. Dwi wedi expandio'r siop. A mae gen i fi system yn y storfa. Do my purchases. Boxes llawn yn mynd i fama. Pick a box. Mynd o'i siop. A wedyn dod o fo nôl i fama wedyn. Wedyn. Pick a box. Fewn i'r siop. Mae'n gwneud system yn reit dda. Dwi ddim boxes. A boxes. Mae'n neud yn siŵr dwi'n iwsio boxes hanner gwag gynta. Dwi'n no way yn gallu hyn. A gweithio'r til da. No way da. Bach gobod y halan. So be? Halan's a seller. It's a seller. Don't know what else to tell you. It's a seller. Pasta? Mae shelving newydd ar gyfer new products dod i fewn. Dwi'n isio... Cos mae'n hassle tynnu stwff off os ti ddim efo'r box. Ti well off just commitio i stwff.
te. Te, dwi'n dweud. O'n i reid siomedig pan nes i expandio'r siop. O'n i was o'n expandio mwy na nath o. Rhywsyd dwi'n mae'r siop yn teimlo'n llai. Hwn di'r fucking seller. Y fucking powder sugar ma. Dwi'n methu cael ei fewn digon ffast. Gwych di allan. Ein yn hit a miss. Chocolate. Ah, eisiau mistake hwnna. No, chocolate hwnna bagli. Okay. Cola, cola. Weithiau flat out, de. Dwi'n rhoi bod mor brysur, de. Dwi iwan. Apple juice. Hei, di glitcho fanna. I apple juice. Ooh. Iawn, beth dwi angen? Llefrith. Dau llefrith. Dau caws. Dyna beth? Un yma dim arall. Fel as wedi bod yn neud stwff yn ddiweddar. Just un o bob un. Cam nhw'n glitched. Fe o'n gola fanna fyd yn dod. Shit. Fanna. Be, mae hein yn yma de. Glitcho yma. Dwi'n gwybod sy'n boi yma digon fast chwaith de. Oh. Be, Let's have our customers. Yeah. Dwi angen neud. Okay. Mae'r bit o bren o'n i pan o'n gweithio'n Tesco yn shockingly dod yn ôl an.
Thought I left that world behind. I'm looking ahead. Shit. Buy a box of chocolates for the New Year. Oh well. Te. Ti'n llawn dwyt? Asta, lle ti? Ti'n llawn dwyt? Oh my god, what? Shit, okay, who's the cocker? Sh Ian. These cereals are going to make kids through college, they're serious. Probably think I did go. Talking down. Susu. Official. Pobl yn lyfio Susu. Myth i stocio wedi go fast. Myth i stocio fo digon fast.
What? It? Wizza. Dwi angen... Dwi angen, un o heina. Un o heina. Ie. Zapsoda. O, joio'r Zapsoda. Okay. Wat doen we met de geniawn? Let's go. Ja. Dal, hij is echt een fucking dive. Unstable. You got bills. Tally bills. Tally bills. Tally bills. Bills.
1, 2, 3, 6. 12. Sgwyd 12 thing. Slot yma. 1, 2. Oh shit, y prisiad, dwi'n newid. Ti'n iawn. Iawn. Whoa. Apple juice. Apple. Apple. Da, da, da. Arall dwi isio. Coffee. Coffee. Um. Cereals. Pasta. Pasta, c'è pasta. Ok, so ddim eisiau pasta. Pam nes i ddweud o'n eisiau pasta fan? Ah, unwaith. Coffee. Coffee. Ia. In the grill. Oh my god, check. Stas.
bit. Um. Oh, look. What's it? Yeah. God, mae'n brysur. Um, Shite. Ian. Blinking brysur yma, ge. Oh well. That's me for today. Diolch yn fawr iawn. Pob wrth gwachod. Diolch yn fawr iawn i pob sy'n mynd i wachod ar bods. Yr un yn chi, diolch yn fawr. Knackered. Dwi'n knackered o diwrnod y waith. Getting there though. Getting there. Supermarché. Oh, hello sir. Supermarché, a storage. Looking good. Iawn ta. Wel i chi. Wel i chi. Goodbye.